Наркотик хутӑшӗсемпе вӗсен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешмелли куна халалласа Чӑваш наци вулавӑшӗнче регионсем хушшинчи фестиваль-форум иртрӗ. Медицина ӗҫченӗсем, йӗрке хуралҫисем, наркотикпа кӗрешекен комисси пайташӗсем, общество хастарӗсем халӑха сиенлӗ йӑларан хӑтарас, сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас ыйтусене тӗрлӗ секцире сӳтсе яврӗҫ. Наркомани этемлӗхӗн чӑн-чӑн инкекӗ, халӑха вилӗм патне илсе ҫитерекен ҫулран пӑрас, профилактика ирттерес енӗпе республикӑра сахал мар ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫак шутра студентсемпе, ҫул ҫитмен ачасемпе йӗркелекен лекцисем, ҫавра сӗтелсем. Пӗрле наркотиксене хирӗҫ уйӑхлӑх пынӑ тапхӑрта та специалистсем Чӑваш Енӗн тӗрлӗ тӑрӑхне ҫитсе тӗл пулусем йӗркеленӗ. Ӗҫе яваплӑхпа туса ирттерни ҫӗршыв шайӗнче те лайӑх кӑтартусемпе палӑрма май парать. Экспертсем пӗтӗмлетнӗ тӑрӑх, пӗлтӗр Чӑваш Ен наркомание хирӗҫ ӗҫлес енӗпе 85 субъект хушшинче 13-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Форумра ҫул ҫитмен ҫамрӑксене сиенлӗ йӑларан сивӗтесси, районсенче наркотиксемпе кӗрешес ӗҫе йӗркелесси, психотроплӑ хатӗрсемпе усӑ курассинчен профилактика ирттерес ыйтусем тӗпре пулчӗҫ. Ачасем валли сывӑ пурнӑҫ йӗркине халалланӑ секци ӗҫлерӗ. Урамра вара «Сывӑ наци – манӑн суйлав» фестиваль иртрӗ. Унта хутшӑнса кирек кам та фитнес-тренерпа пӗрле зарядка тума, ташлама, тӗрлӗ спорт тӗсӗпе паллашма пултарчӗ. Ҫамрӑксен яланах сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнмалла, спортпа туслӑ пулмалла. Наркотиксем пирӗн пурнӑҫра кирлӗ мар, вӗсем пурнӑҫа пӗтерсе пыракан кирлӗ мар япаласем. Эпӗ хам та яланах сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма тӑрӑшатӑп, спортпа туслӑ, тӗрӗс апатланма тӑрӑшатӑп. Фестивале пуҫтарӑннисене шур халатлӑ ӗҫченсем ВИЧ-инфекцийӗн хӑрушлӑхне, вӑл епле майпа ернине каласа пачӗҫ. Майпа усӑ курса кашниех тӗрӗслев тухса хӑйӗн ВИЧ-статусне пӗлме пултарчӗ. Ҫак форума питӗ нумай ҫын килнӗ. Пирӗн тӗрлӗрен питӗ нумай площадкӑсем, спорт енӗпе, медицина енӗпе тата кинологсем те пур. Эпир халӑха спортпа туслӑ пулма сӗнетпӗр, мӗншӗн тесен наркотик вӑл ҫынна вӗлерет, сывлӑха пӗтерет унне, пуҫ та ӗҫлеме пӑрахать. Наркомани – вилӗм, сывӑ пурнӑҫ йӗрки – ҫутӑ малашлӑх. Форумра ҫак каларӑша хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе ҫирӗплетекен те сахал мар пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.